Jadi sekitar 1 minggu yang lalu, aku ngupload video Lati di TikTok. Nah, setelah aku amati, ada satu hal yang bikin aku ganjal dan bikin aku lumayan merinding. Awalnya aku kira itu emang dari soundnya, tapi ternyata setelah aku lihat dari video Lati yang lain, itu nggak ada, dan itu cuma ada di video aku aja. Padahal aku bikin video itu nggak ada orang sama sekali, dan itu video tanpa suara, kayak video bisu gitu. Akhirnya aku tanya ke beberapa teman aku, dan mereka bilang kalau mereka juga denger suara perempuan kayak lagi ngerintih gitu. Tapi suaranya bener-bener kecil dan hampir gak kedengeran sama sekali. Waktu edit video, aku belum sadar kalau ada suara cewek ngerintih. Dan aku baru sadar ketika aku udah ngupload video itu di TikTok. Dan ternyata bukan hanya aku dan teman-teman aku aja yang denger, tapi ada beberapa komen yang bilang kalau mereka juga dengar suara itu. Lanjut part 2 ya, soalnya gak cukup durasi. Nih, aku langsung tunjukin aja ya videonya. Ini masih gak ada apa-apa. Stop. Nah, pada bagian ini masih belum terdengar suara apapun. Tapi, dengerin baik-baik ya. Nah, stop. Pada bagian ini ada suara cewek lagi ngerintih bilang au gitu. Coba didengerin baik-baik. Tapi suara ini bener-bener kecil dan hampir sama sekali gak kedengeran. Jadi aku saranin kalian pakai headset aja biar lebih jelas dengerinnya. Oh iya, aku buat video ini cuman mau share cerita aku aja ke kalian, bukan bertujuan untuk menakut-nakutin atau percaya dengan hal-hal seperti itu. Everything has changed. It all happened for a reason. Down from the first stage. It isn't something without